Sôn Swyddi, rôl Derbynnydd. Dyma Daria ac mae hi'n Derbynnydd. Mae Daria yn gweithio i Gyrfa Cymru. Mae Daria mynd i ddangos i chi rai o'r pethau mae'n ei gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly, gadewch i ni ddechrau. Mae Daria yn croesawu pobl pan fyddant yn cyrraedd. Mae hi'n gofyn iddynt lofnodi mewn ac yn rhoi gwybod iddynt beth yw'n wneud nesaf. Mae Daria yn ateb y ffonau ac yn cymryd negeseuon ar gyfer pobl nad ydynt yn y swyddfa. Mae Daria yn ateb cwestiynau gan pobl ar y ffôn, wyneb yn wyneb neu trwy e-bost. I wneud y swydd hon, mae angen i chi fod yn gyfeillgar ac yn barod i helpu, bod yn amyneddgar ac gweithio'n dda dan bwysau, bod yn dda am rando a siarad â phobl. Mae Derbynnydd hefyd angen fod yn drefnus. Defnyddio cyfrifiadur a phecynau meddalwedd fel Word a Excel a gallu dilyn cyfarwyddiadau. Mae Daria wrth ei bodd yn gweithio fel Derbynnydd gan ei bod yn cael cyfle i gwrdd â phobl newydd a'i helpu bob dydd. Sôn am swyddi. Dewch o hyd i ni ar ein gwefan gyrfacymru.lliw.cymru.